Kardom kadokave aphan sitame, pirthe kerengji aphan aphi ong sung ong asonsi kadokave aphan mai sungsidet thaiji. Sitame voreng avarsai kelong kesung asonsi la YouTube pen tangka chepalongji aphan sitame aphi ong sung ong onglo. Hako akai ke ilitum langdamlo pulotangte nani tet ho lahai ke nangne teacher mate la thanbang asai keklemji aphan ke. Sitame non ke TET ta pass nangji, TET pass det sitame recruitment exam sitame pass nangji. Dothulang, sai dolang dak. Nani tangka maha alam sitame vangji. Mane voreng avarsai kelongji aphan abangke sungpiklo. Amutpi alam abangke. Lasonsi YouTube atum ta aphrang ke la-an la-an nangji, lason lason nangji pu lahai aron avepin pen ta video jongsi selamlo pulotangte tangka kelonglo. Sitame aphi ong pasung ong ong asonsi ilitum thekponlonglo. Ilitum chinilo, YouTube pen jongsi tangka chepalongji pulotangte 1000 subscribers ke nangvekji. 1K subscriber. 1000 subscriber longtangdetlo pulotangte dothulang watch hour. Lake 4000 watch hours nangji. Nanglitum jongsi isi a-video along minute 5 nanglangdun pulotangte, komane abang minute 10 nanglangdun pulotangte, dei, kaprek kaprek video do-an pen pangrumpet pen la 12 months angbong, mate chiklo jon 12 angbong, dei, kedamtang apot abangke lakha ponpelo sitame la chiklo jon 12 angbong pusi alangtum abangke langponbompo. Halaso angbong pen 4000 hours watch time abangke dovek nangpo. Mate watch hour lo. Dei, monit atum mate rat atum la-an hours abangke mate aghonta abangke nanglangpidun nangpo. La 12 months angbong. Lalo pulotangte monetize. Monetize unpo channel abangke. La abangke next abangke dei monetize det pen aphi abangke ke-upload tin mate video kipi tin sitame tangka abangke longponbompo. Sitame hala anta kepachun un itum dopik. 1000 subscribers longdet sitame hala watch time dei, 4000 watch time kepalongji aphan sungpik. Sitame non abangke puthot akimi a-terms and condition lo, a-rules lo, lahai kadokave nangklangthu-et-lo. Here meme lo la abangke. La 4000 watch hour kepatangji aphan ke un-e non abangke double lo. 8000 watch hours nangji. A-policy abangke paklangponlo sitame a-effect kevangji ke lake February achiklo pensi effect vangpo. Mane la 2027 abang. Lalo pulotangte madule YouTuber chemanji pusitame channel pa-monetize ji aphan aduk chinghoi prat nangpo. Sele le dai nangpo. Mane alanglitum kelangji abang lasonlo. Madule YouTube along asai klem sitame serious atum nangji. Dei, alomso pahek pahek amonit kalidet nangji. Lasonlo alanglitum abangke, lapen ke dothulang aron abangke dothulang hala channel monetize isi ta dothulang la shorts dei, video akithi kithi kipi atum sitame dodo. Hala ke kedamtang ke la 90 days angbongsi 10 million views le nangji. Non abangke double lo ta 20 million views le nangji. Lalo pulotangte channel abangke monetize unpo. Sitame dothulang latum abangke la 90 days angbong kaiketa 10 million views kelongponver nangji. Monetize det aphi sitame la 90 days mate la chiklo jon 3 angbongsi kaiketa 10 million views ke dei kadokave a-video do-an pen lo lake 10 million views kelongponver nangji. Ano pulotangte tangka vangpo. Lalo si aphi ong sung ong asonsi thekponlonglo. Lapen ke channel monetize etlo pu aling le ning karongret nangji athai sitame ave. Channel monetize etpo sitame views abang jongsi jumheklo pulotangte kopilo ali kedoji ke, thangta ali avelo. Nani 1K, 2K vet pulotangte thangta dori. Chiklo jon 3 angbongsi nani 10000 pulotangte kopilo dak ke ali kedoji ke. Nanglitum mathatha, chini thaipo, YouTube atum payment kipi ke lake $100 pleng nangji. Chiklo ejon pen jongsi $100 papleng theklo pulotangte lake chiklo ejon angbongsi nangpidetpo. Sitame paplengdun thekthe nani 50 vet pulotangte next achiklo pensi puthot plus thupo. Suppose so achiklo abangke $50 lo, next achiklo $50 pulotangte lake chiklo jon 2 aphi la $100 abangke longpo. Sitame nani 30 vet pulotangte mo chiklo jon 3 jon 4 aphi lo lake kelongji ke. Lalo pulotangte kosonlo, chiklo jon 4 5 aphi si nani 10000 mate la $100 dei, 10000 ta lele cheji, 9500 ne 1 si le choji. La-an avelo pulotangte kosonlo, YouTube keklem ale doji ma. Ajat le chethan sitame dei challenging opo la next pen abangke. Lasi madu le YouTube selam ingtung pusitame chepajoi cheji pulo tangte la non mane la 2027 February aphrang alomsi mate non alomsi chengdun nangpo ho. Non alom chenglo pulo tangte asap o monetize aphan abangke joichetpo. Sitame moning pen abangke lake pasik prat nangkokpo, kechepaduk abang keklem abangke. Ilitum un-e pu abangke matha nangne lapen ke give up abangke give up nangne, ajat asai sitame kecheng angku ke ning oi meme do. Neli sitame kecheng angku ke lapulo, views ave 100, 150 to, 200 to lason hedi. Lasonsi penang an achiklo kedolo. Lapen ke pijo pijo pensi channel sitame grow ponbomlo. A journey abangke joike ke kali, sungpik. Nanglitum matha thaiji lam kethan chot a video abangke joipik pu. Sitame kali sungpik. Kopi alamsi kethan nangji lapu hala kiri tarlip kematha. Lata isi lo. Lapen ke video recording apor sitame che-manage nangji. Video recording tangdetlo pulo tangte editing nanghelang, uploading nanghelang, text pipine, title tho, thumbnail anta selam nanghelang. Dopik asai abangke. Sitame ilitum ning hang akamlo apot, jong here sung sitame ilitum abangke klem pondetpo lake. Lasi ilitum ajat asai le klem sitame ilitum ning kehang asai abangsi klem nangji. Keklem bor-i pen abangke kalidet nangji. Lalo pulo tangte dei, pahek pahekpo labangke. Ilitum alomso pahek pahekpo, aphi abangke klemkledetpo. Ning keding abang kenangsot, ajat asai along sitame ning keding ke kenangsot. Athe success pu ahormu ke menmen ke abang ave. Lapen ke isi channel akimi kangpu atum abang isi a-doubt do thaiji kopi a-channel si kangpupo. Hala sitame ilitum asap o dei confusion ason dokok titi kopi kepaklang si kemepo. Ilitum ajat achok sitame ilitum nanglitum sitame chinilo dei, ajat asai le ilitum klem sitame ilitum apor kepadam chot aphan abangke kalilo, pene pena asap sap sap longji mene pulo. Lasi most importantly abangke dei ilitum channel monetize det aphi sitame tangka vangbom ahut sitame ilitum a-video kelang atum abang jongsi jumheklo pulo tangte long-o-edet ti. Lalo. Lasi kopi a-type a-video lo kemonaipo, hala sitame ilitum kematha nangji kenangsot. Ilitum jongsi tangka padam-o pensi bangso a-channel mate bangso a-video kaselam pulo tangte ilitum ta Karbi Anglong along abangke la-an ali doparpik an abangke kalidetji, athe ilitum kepadamsi ong nangji lake. Te ilitum views ko-ansi dolo. Ilitum Karbi Anglong along ko-ansi monit atum aphai ke-onglo. Ilitum alakh alakh, a-million million nangkelangdun atum pu abangke ilitum Karbi hijan abangke avedetji. Athe amonit masi avedet, ilitum along la-an la-an kelangji pu abangke. Labangke neli channel ason son dei, lam kethan a-channel ason son ke 20K, 30K la-an abaksi le choji isi isi a-video along. Ke-ongnailo dei. Aopen mo aji keding an abangke 50, 60 anta damjui ta thek. Konane konane a-video abangke sitame ilitum generally ketheklongji ke nane 15K dei, 15,000 to, 20,000 to, 25,000 to, la-an anvet. Sitame choklo, la-an jongsi longverlo pulo tangte lata chok, sitame la-an ta avedet titi. Neli sitame kopi pusi lam kethan a-video a-channel si paklang ronglo pulo tangte, dak abangke zero investment. Tangka abangke dam-o-e. Ani isi hini dei, green screen chenamnon, microphone chenamnon, lapen ke stand chenamnon, la-an sitame chok. Sitame kaprek a-video abangke tangka dam-oji. Do thaiji kaprek kaprek a-video abang tangka kedamde mathalo pulo tangte doji, sitame penang a-video abang ilitum tangka sitame padam nangkok titi. Neli hala isi a-video, Karbi Jungle Explorer to hala abang sitame tangka damde pinpo kali, jangthu aphan sitame asap o ke damji, kecho kejun aphan sitame damji. Lapen ke, ahopen ke inutvet kalipo, kecho kejun aphan abang asap o tangka abang sitame damchet titi. Laso apotsi ilitum matha pamesi dei, kopi a-type a-video kepisi kemeji ma, hala abang matha pame nangji, kalilo pulo tangte ilitum ali abangke thangta avedetji. La-an ilitum chethan dam chonang, nanglitum aphan nangkethan kangtung abangke lasonlo, next year 2027 pen abangke la YouTube channel monetize ji aphan abangke sungkrungpo. Nanglitum content abang jongsi mepikpik pulo tangte lake alom sweat sitame lake monetize ji aphan ke thang attention avelo he. Kam klem pamenon, sai abang klem pamenon, rat atum aphan kenangji ason mate entertainment punon, information punon, ajat punon, pi pamenon, lalo pulo tangte 8000 ke thang lave, 4000 jongsi ke-un pulo tangte 8000 ke lake unvekpo. Lasi give up abang ke nangne dei, ilitum kadokave sitame bor-i pon hurnang, lapen ke ilitum sitame un-an ke angtan an kepadamji aphan sitame bor-i nangji. Neli sitame thekthedetlo, neli ta dak Karbi Anglong ansi thekchotlo, athe neli sitame Karbi alam si ningjechot. Karbi alam jongsi ningjechot pulo tangte lake ilitum nangsi dochotpo. Lasi nane English thekser thekser atum do, English lapen ke Hindi thekser atum do pulo tangte dei ang. Lahai sitame dei ahut pen he part time klem pon bom nangpo, jongsi mesen channel grow o pulo tangte dak pen sitame penang an income kevang un. Lalo lasi nanglitum jongsi YouTube channel asap joike pen monetize dunji pulo tangte non malom chengdun non. Lapen non pen chengnon mo, moning an dei, moning January an abangke 4000 watch hour pen sitame monetize thetpo. Wala chethan nam chotang, bangso video along, next video nanglitum aphan tomo nangthan ponpo, neli isi comments long ponlo, tomo van tu tha pu, lasi neli bangso atomo alomso aphi neli selampo, selam pen nanglitum aphan nangpi ponpo, mate upload ponpo. Dome thakme, kardom.